A lu ai shani re u ga, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe nachying wa kabu shakawn ai. Ya ndai hkying ten hta e, kabu hpa mungga, singhkri binra kaw na Karai Kasang a sung htum ai mungga, Hosea myihtoi laika daw ba 6 kaji 6 kaw rawng ai Chyum laika kaw mahta ren htawm e, mungga ga baw hpe gaw, shi hpe chye chyang na ra ai Karai ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re, kaning rai nme law, hkungga jaw ai lam n rai, chyeju dum ai lam, wan nat hkungga hta, Karai Kasang hpe chye chyang ai lam, ngai tsaw nga nngai. Ndai Hosea myihtoi laika gaw, aga n madat ai Israela amyu, aga bai madat wa nna, myit malai lu wa na hpe myit mada let sharin ai, hkyaw ai hte mara mung shagun wa na re hpe sharin ya ai lam re. Grau nna gaw, myit malai hte kayin wa ai rai jang, madat mara ai lam maka kumla madun wa na matu, shadut ai hte kaji kawa ni madat mara rai nna, kumla madun jang, amyu masha ni yawng yubak mara a malai, chyeju mahtang galai ya na, shalawt dat na matu, tau hkyen lajang da chyalu garai re, rai ting, shi hpe chye chyang nna ra ai, Karai Kasang hte hku hkau chye hkat ai, grau nna chye chyap ai, ni htep dik ai hku, hku hkau na hpe ra ai, hku na matsun madun ai sharin ya mungga re ai. Dai majaw, Israela amyu hpe hkyaw ai lam hta, myit malai mu, ngu ai hta, grau na gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na hkap la na matu tsun ai. Ga zawn Israela amyu sha ni myit malai n lu jang, Karai Kasang a chyeju hpe n chye na kau dat ai rai jang, Hkristu ngu ai Meshiya shangai paw pru na hkye hkrang la amu galaw ai pyi n chye kau na ra ai, ngu na tsun ai. Bai Israela amyu a n shawp ai, myit n su ai lam hpe mu shangun ai, ga n madat ai hte makam masham lam n nga ai, myihtoi ni a ga mung n kam ai, sadi n dung ai lam, mara magap na matu, hkungga lama ma bang shakut nna, byak jang, dai hpe n ra ai lam, tsun sharin ai lam re. Rai timung, aga madat nna kayin wa jang gaw, yubak mara hpe chyeju hkum sumhpa hte galai kau ya na, ngu na sharin ya lam. Dai majaw mi anhte hti ai Chyum laika, ndai Hosea daw kaba 6 kaji 1, daw kaji 3, daw kaji 6 ni hta yu shaloi, sa marit, bai shamai ya na, jahpye la ai rai timung, dai nma hpe bai hkayawp ya na, Yehowa hpe mu hkra sha tam mu, chye hkra tam mu, jahpawt manap ngu ai ayan du ai zawn, Yehowa du pru na ra ai. Yehowa hpe mu shangun na, Yehowa hpe chye shangun na, ga madat nna Karai Kasang hpe chye chyap jang, amyu sha ni hpe bawng dung ai kaw na nhtang wa shangun na re ai. Nga shara, sanli wunli, mungdan lamu ga hte nsi naisi ni san da ya na, ngu na sharin ya lam hpe mu lu ai. Ndai lam ni hte seng na grau dan leng ai hku sharin la lu na matu, Noa a madat mara lam hpe sharin la mai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6, kaji 12 kaw na 22 lapran hta e yu yu ga. Ndai Chyum laika hta Karai Kasang a mungkan ga hpe yu yang, mungkan ga gaw dinghta ga ting gaw hten byak nga ai, hkye la n mai mat sai, ngu ai re. Rai timung, dai kaw e hkye la mai na zawn re ai, Noa nta ni hpe sha mu ai. Dai majaw Noa hpe Karai Kasang shi nan shachyen la nna, Noa mung Karai Kasang hpe chye chyap ai shaloi, amu shatsam lit jaw ai lam mu lu ai. Dai gaw, mi na yubak hpe e chyeju shatai na matu, galaw shangun ai amu re. Dai amu gaw mungkan ga hpe hka hte kashin kau na lam, sanghpaw li shachyaw na, nli nlang jahkum tsup na lam hte, lusha a matu hkyen lajang na matu lam ni sharin ya, dai nlang hpe Noa hkan galaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Noa hta ga shaka lam la nna, hkrung nga na matu, gu ji gu yang hpe jahkum tsup nna shalawt dat sai, ngu ai lam mu lu ai. Dai majaw Noa hte Yehowa ga shaka da sai hte maren, Karai Kasang hpe chye chyap ai dusat ayi ala ni hte hpawn, dai nlang hkrung nga ma ai, ngu ai hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw shi hpe n chye ai ni hpe shi n hkap la ai, shi hpe chye chyap ai ni hpe hkap la nna jahkrung da ai, ngu ai hpe madun mayu re. Dai majaw, dai ni anhte mung Karai Kasang hpe chye chyap ai ni rai jang gaw, lam shagu hta a hkrung nga na ga ai re, ngu na n-gun jaw let ai hpungdim ai lam rai sai. Dai majaw, mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.